Ekakshari Nrisimha Mantra. Shri Ganeshaya Namaha. Om Asya Shri Nrisimha Ekakshari Mantrasya Atri Rishihi Gayatri Chandaha Shri Nrikesari Devata Shri Lakshmi Nrisimha Kripa Prasada Siddhyarte Parayane Viniyogah. Atha Dhyanam. Om Tamaso Mahutashanalochanam Ganasamanagalam Shashi Samaprabham Abhayachakrapinakavaran Karaihi Dadhadamindudharam Nriharim Bhaje. Atha Mantrah. Om Kshraum Om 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 Om Kshraum Om. Om Ugram Veeram Mahavishnuಂ Jwalantam Sarvatomukham Nrisimham Bhishanam Bhadram Mrityu Mrityum Namamyaham.